LG korjas vahepeal oma telefonid Eestis müügilt ära, aga nüüd on tagasi. Vaatame G7 üle. Või kui täpne olla LG G7 ThinQ on selle telefoni täis nimi. Ja selle karvis tuleb välja üks väike lapike, millega telefoni poleerida. Kiirlaadi on otse komplektis, koos USB-C otsaga juhtmega, millega saab selle aku, mis on üsna keskpärane, kiiresti täis. Ja siis kõrvaklapid, väga soliidsed, tekstiilist juhtmega, päris kõrvaklapi pesaga, korralikud nööp kõrvaklapid. LG disainerid ei lükka nüüd latti disaini võistluses teiste telefonidega mitte kuhugi kõrgemale. See võib meeldida või mitte meeldida, sest tegu on ühe tavalise musta soliidse ristkülikuga. Libedat esi- ja tagakülge kaitseb mõranemist kindel gorillaklaas, aga üks trump on LG-l veel varuks. Nad ütlevad, et see telefon vastab USA sõjavestandardile purunemiskindlus osas, kui telefon kukub 1,2 meetri kõrguselt maha. Sellest võib olla palju kasu, kui te pole selliseid reflekse. LG telefon tõtab Android 8, aga see on LG enda versioon sellest Androidist. Siin on palju menüüsid, mis tunduvad esmapäeval üsna segased. Kas või ainult tavaliselt sätted on jaotud ära mitme lehekülje peale ja ma otsin siit õiget asja taga ja ei leia. Millega LG eristub on oma kaks kaamerat? Me oleme harjunud, et meil on telefonis portreekaamera ja tavaline kaamera. G7 on hoopis tavakaamera ja selle kõrval lainurk kaamera. See lainurk jätab kaadrisse hoopis palju rohkem ümbrust ja vähegi fotohuvilisele inimesele tundub see lainurk kaamera nüüd telefonis väga isikupärasena. G7 on väga pikliku külja suhtega ekraan. Mis see tähendab? YouTube vaadates tumeda taustaga video puhul ei saa midagi aru, aga sellist heledat videot vaadates on näha, et app ei oska sellist ekraani väga hästi ära kasutada. Nii tundub, et LG tänavune lipulaev ei põruta siin konkurentidest suure hooga mööda, aga eks mõni isikupärane joon eristumiseks see telefon ju tõesti on.